Perhatian, diinformasikan bahwa kita sedang dalam perjalanan menuju SE 2026. Bersiaplah untuk menyambut kedatangan data penting yang memberikan gambaran terkini mengenai keadaan ekonomi. Kereta SE 2026 akan melintasi seluruh wilayah Indonesia, mencakup berbagai sektor ekonomi, kecuali aktivitas pertanian, jasa pemerintahan, pertahanan, dan kegiatan rumah tangga. Jadilah bagian dari perjalanan besar ini. Sensus Ekonomi 2026 akan membantu Indonesia menuju ekonomi yang lebih kuat dan berbasis data. Pastikan Anda siap untuk menyambutnya dan turut menyukseskannya. Terima kasih.